Dzień dobry Państwu, miło nam powitać na podsumowanie 19. edycji Kaszebszczego Dyktanda Pisze po kaszebsku Królewionka w Pałacu. Prowadzimy dziś dla Państwa tę niestety krótką uroczystość. Towarzyszy mi prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddziału Reda Andrzej Krause. Dobry dzień, a prowadzę ze mną zastępca burmistrza Gardu Reda, Wasta Łukasz Kamiści. Znajdujemy się w auli zespołu szkolno-przedszkolnego nr 1 w Redzie i w tych trudnych czasach pandemii niestety w ograniczonym gronie osób przejdziemy do rozdania nagród w kategorii pierwszej. Serdecznie witamy gości, najdobitników, wódze Kaszebsko-Pomorskiego Zrzeszenia, a też współustawców Kaszebszczego Dyktanda, Wasna Wandę Ciedrowską, Lew Ciedrowską. Pewno gdzieś tam która jest naprzeciwko. Tak. Dobra. A też pozdrowimy Was na Danutę Pioch. Obecny jest już z nami pan burmistrz miasta Redy, pan Krzysztof Krzemiński i pan przewodniczący Rady Miejskiej w Redzie, pan Kazimierz Okrój. I bardzo serdecznie poprosimy teraz pana burmistrza o 2 słowa na sam początek. Dzień dobry Państwu. Ja przepraszam za chwilkę spóźnienia, ale to jest taka prawidłowość, że kto ma bliżej, tym później przychodzi. Ja mieszkam tutaj parę kroków stąd. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę i dziękuję za to, że zechcieliście zagościć w Redzie. Wprawdzie wtedy, kiedy podejmowaliśmy decyzję, żeby Reda gościła dyktando kaszubskie, trochę inne wyobrażenia mieliśmy o całym tym przedsięwzięciu i święcie właściwie. Niestety sytuacja związana z pandemią spowodowała, że funkcjonujemy w wyjątkowych warunkach tutaj na auli, ale w ogóle wszyscy funkcjonujemy w wyjątkowych, bardzo trudnych warunkach i coraz trudniej nam sobie na co dzień ze wszystkimi problemami radzić. Tym bardziej dziękuję za to, że chcieliście tutaj wziąć udział w tym dyktandzie i z jednej strony podtrzymać tradycję, a z drugiej strony też więzi takie międzyludzkie. No ale przede wszystkim to, co jest ideą przedsięwzięcia i nad czym też staramy się pracować, aby kultywować kulturę, historię, język kaszubski. Wszak na kaszubskiej ziemi jesteśmy. Ja Kaszubą nie jestem, słów kilka pan przewodniczący pewnie za chwilę powie, bo on jest Kaszub z urodzenia, ale Reda, której nie mieliśmy okazji zaprezentować tak, jakbyśmy chcieli, gdyby to dyktando kaszubskie odbywało się w warunkach takich niepandemicznych, bo nie chcę powiedzieć normalnych, przecież jeszcze nie zwariowaliśmy na szczęście, ale już niedługo pewnie nam to będzie dane. Ale gdybyśmy funkcjonowali w warunkach niepandemicznych, to mielibyśmy okazję zaprezentować nasze miasto trochę. To miasto z krótką historią jako miasto, ale miasto z ważną historią, zarówno jeżeli chodzi o te korzenie kaszubskie, ale najnowszą historią związaną z dość dynamicznym rozwojem naszego miasta, bo obiekt, w którym jesteśmy, został wybudowany za czasów żarnowieckich, budowy elektrowni jądrowej w Żarnowcu. Całe osiedle otaczające i ta szkoła to jest właśnie z tamtych czasów. Ona oczywiście zupełnie inaczej dziś wygląda, bo tutaj nad tym pracowaliśmy. Ale miasto jest przemieszane kulturowo, jako że przy okazji budowy elektrowni
pojawiła się duża ilość ludzi z zewnątrz. Ja do nich też należę. I z całej Polski praktycznie rzecz biorąc. W związku z tym to był okres taki trudny okres integracji. W tej chwili miasto w dalszym ciągu dynamicznie się rozwija, przybywa mieszkańców naszego miasta, gdzieś około 500-600 mieszkańców rocznie. To jest w skali Polski bardzo dynamiczny rozwój. Miasto się rozwija, w mieście przybywa ludzi, ale cały czas pracujemy nad tym, jak powiedziałem, nad tym kultywowaniem, pielęgnowaniem historii, kultury, języka kaszubskiego. A to dyktando kaszubskie jest jednym z takich elementów, jednym z takich świąt, gdzie rzeczywiście tą kaszubszczyznę można też jeszcze bardziej uświetnić. Także dziękując organizatorom, jesteśmy w maseczkach, ja jeszcze mam zaparowane okulary, to już prawie nic nie widzę, ale ja spotkałem się w Lęborku z częścią tutaj uczestniczących zapewne w tym dzisiejszym spotkaniu, wtedy kiedy przejmowaliśmy pałeczkę organizacji, także dziękuję organizatorom, dziękuję Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskiemu oddziałowi w Redzie, który tutaj aktywnie działa i jego przewodniczący Andrzej Krause tutaj z nami jest. Dziękuję wszystkim pracownikom urzędu, którzy tutaj też przy tym pracowali, w tym Łukasz Kamiński, zastępca burmistrza, Hania Fera, która gdzieś tam skromnie na ławeczce siedzi, przez mgłę ją widzę. Dziękuję szkole naszej i dyrektorce szkoły i w ogóle personelowi, że zechciało nas tutaj przyjąć i gościć. Drodzy Państwo, gratuluję tym, którzy zdobyli laury i dzisiaj będziemy wręczać nagrody, ale w ogóle gratuluję wszystkim tym, którzy zechcieli wziąć udział i ten język kaszubski, który jest nie najłatwiejszy, tak mówię, bardzo oględnie powiem, ale ma swoją historię, ma swoją tradycję i ma swoją barwę, której na szczęście, a tę historię ja trochę znam, już nie trzeba się wstydzić. Bardzo Wam dziękuję i to jest duma i radość nasza, że jesteśmy tu na Kaszubach. Dziękuję Wam bardzo. Rumyczymy też do zabrania głosu prywatnika mieści Radę Wastan Kazimierza Okroja. Burmistrz, jak zauważyliśmy, już właściwie wszystko powiedział, chociaż Kaszubą nie jest, ale ja bym na takie dwa elementy tylko zwrócił uwagę. Zauważmy, że ta rywalizacja miast, które jest bardziej kaszubskie, funkcjonuje. To taka zdrowa rywalizacja. I fajnie się stało, że jesteśmy w Redzie. To jest takie trochę pogodzenie tej rywalizacji. Nie będę już powtarzał o gratulacjach, bo burmistrz to już parę razy powiedział, ale cieszy mnie przede wszystkim taka sprawa. Pamiętam czasy, kiedy w każdej rodzinie, w każdym domu rozmawiano tylko po kaszubsku. I potem przechodziło to różne fale, czyli powiem tak, w szkołach było to zwalczane, później było to niepopularne i cieszy mnie to, że może dzięki tej aktywności, dzięki Wam będzie taki okres, że ponownie w rodzinach kaszubskich będzie się rozmawiało po kaszubsku, pamiętając o zwyczajach, o wielkiej pobożności. To oczywiście się wszystko rozwadnia, bo cały świat pędzi do przodu, ale
pewne zwyczaje w rodzinach dotyczące funkcjonowania rodziny, bytu danej osoby, to cały ceremoniał się odbywał, łącznie z konsumpcją potraw, a jak wspomniałem o pobożności, to też był jako nadrzędny element. Gratuluję wszystkim i oczekuję, że kiedyś spotkamy się i będziemy rozmawiali w grupkach po kaszubsku, bo w takim kierunku to właśnie dąży. Wszystkiego najlepszego. Po słów rzeczy nama współsudska kaszepskiego dyktanda Wasno Wandalew Ciedrosko. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kłaniam się bardzo nisko, bo my jesteśmy wszyscy rycerzami. Dzisiaj tu w tym karnie to są taci rycerze, którzy mają swój miecz i biotkują całe to, żeby królewionka zasadła w pałacu. Idziemy tą stegną i kończymy 19 rys. To jest historia, to przejdzie do historii. Ale ja chcę, żeby na przyszły rok watyś się zjawile na jubileuszowym, na rocie z nowym zędzeniem. Ale wiecie gdzie? Może ktoś z was wie? Chcemy się mamy spotkać na przyszły rok? Co chłe? Nikt nie wie. Bardzo piękno, jo, ściece na nas zdaje. Także cesia się bardzo, że watu jest. No, ale jest taka sprawa, że dyktanda by nie było od tego pierwszego, kiedy tak bardzo serdecznie przejął to dyktando w swoje ramiona świętej pamiątce profesor Brunon Synak. On był wtedy przednika zrzeszenigłe. I jak jemu powiedział, że mdze dyktando Kasiepści, on się tak łycesił. Później ta radość przeszła tyś na profesora Jerzego Trydera, który od zaczątku układał teksty. Szukał tych tekstów, tak by musiał powiedzieć, bo te teksty są nie napisane, ale trzeba je dopasować do danego roku, do tego roku, który my obecnie. No i tych dwoje ledzy na zaczątku to było moje podpłere. A teraz, żeby nie naprawdę wielci karnoledzy, którno cieje się na usługach królewionci, to żadnego dyktanda by nie było. A latos to osoblewie Wasna Lucyna Radziemińska i Paweł tu gdzie siedzi i drodzy Paweł tyś i Łukasz. Dlatego, że to posiedło, no ma tak zamieszało, że jakby nie robotnice zarządły glowigłe, ty ma będziesz gwesna tu są nie spotkale. Także i baro wszystkim dziękuję. Bez te 19 lat, że ma byle w karnach, że ma co płemogole i że ma chcele służyć na jej królewionce. A teraz przechodzimy już do finału. Chcemy teraz wysłuchać urywk z nagrani pierwszej kategorii. Mój mister Kasiepszygłe pisenkły, uczniowie szkół podstawowych klasa 1-3. Jujem myły mister Kasiepszygłe pisenkły. Jejem myły misterk Kasiepścigłe pisankły. Kasiepścig przesłowi je taci. Rebe kłewy jic na kryi, to srometa. Jun trepcik napisał wiszta na łów. Młezie to je nasie beci, to je na je dodum, chać. Na nim schedy na maziaci, łowic rebe, na ju zwać. Przejdźmy zatem, proszę Państwa, do wręczenia nagród. Wszystkie one zasponsorowane zostały przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie oraz Gminę Miasto Reda. Wasny Danuta Pioch, przewodnicząca jury, odczytywać będzie protokół jury, a wszystkich dobetników roczymy nabinał,
po odebranim nitgredy banze płyspylny wyimk, a zaraz po tym zaprosimy do stolika po państwa prawej stronie, co by pokwitować odebrany nagrodę pieniężną. Serdecznie zapraszamy. I bardzo prosimy też, będziemy prosili do wręczenia pana burmistrza, pana przewodniczącego. Tak, zapraszamy. I panią Wandę zapraszamy serdecznie. Do góry. Tak. Zapraszamy tu do góry. Ja będę tutaj wszystkim koordynował, żeby pokazać, gdzie są te nagrody. Witamy was wszystkich. Dziękujemy waszym opiekunom, waszym rodzicom, wszystkim, którzy wam pomogli przesiekować się do tego dyktanda, bo pisanie po kasiepsku nie jest lekką rzeczą i że was jest, i że was odwozieli, i że chcecie pisać wtedy, kiedy dopiero uczycie się do wszystkich letrów, a jeszcze do tego kasiepskich, to jest oblewie tej kategorii należą się bardzo wielkie podziękowania i ich opiekunom jest większy. Kochany, może powiem, że wszystkich startujących w dyktandzie było 212. My się nie spodziewali, że jaś tak wiele ludzi będzie chciało w tym pandemicznym systemie pisać dyktando, a jednak jest to bardzo wielka liczba. Wasze proces sprawdzało 16 celów i w waszej kategorii tych tu najmniejszych, najmłodszych startowało 43 uczestników. To też jest dość wielka grupa, tym bardziej wam gratulujemy. No i będę teraz wyczytywa, żeby się nam tak, nie wiem, może rozladowało na piący, albo bardziej się jeszcze napiało może, to zaczniemy od tego. No i tak, Monika Musiałkowska ze szkoły numer 6 w Remi i Amelia Góra ze szkoły w Wielkim Podlesu dostawają w apartmenia. Zapraszamy. Ročíme do Naju Nabina. Amelia Góra z Wielkiego Podlesu i Monika Musiałkowska z Remi. Zostańcie chwileczkę jeszcze, później zrobimy wspólne zdjęcie. Trzeci plac trafi do dziewczynka z Redy, a je nim Zosia Dzenisz ze szkoły numer 4. Brawo. Łeklaszci. Trzeci plac dla Knepa ze szkoły spodlecznej w Kaleskach, a je to Macej Landowski. Macej ročima do Naju tu. Łeklaszci wialdzi. A może oni sobie to na ziemi położą, co? Przed nogami. Nie bardzo. To ciężkie jest. I pierwszy plac i tytuł misterka w tej kategorii trafia do Marii Ryszka ze spodlecznej szkoły w Wielkim Podlesu. Ročíme. I tutaj się ustaw. I musiałeś powiedzieć, że
ta nitgroda od zaczątku je fundowany przez zakład ceramici Necel w Chmielnie. 19 rys oni zrobili taki apartny, no nie do zdobacy dredzi rys, taki piękny wazony. Czasem to są talerze, latos to są piękne kasiepści wazone. Także tery, kto by chciał, jeśli będzie zrobić, Ładimci zrobimy. Słuchaj, to jest Zrzeszenie Kasiepsko-Pomorski Partreda. Zbliżają się święta, głędę. Musimy myśleć o mnogich rzeczach. Do czytania mają, do słychania też, kwietci też ich chce wsadzać, a do nadanka jeszcze też będzie co powiesić. 6 gobelni głę. Opiekunę prosimy. Mamusie, czy prosimy opiekunkę? Serdecznie dziękujemy. Do uzdrzeni. Tak, serdecznie gratulujemy wszystkim nagrodzonym. A Tereska jako zrzeszeni, jako organizatorzy tego dyktanda chcemy bardzo podziękować burmistrzowi miasta Redy, wasta Krzemińskim, wasta Kazimierzowi Łekrojowi, przewodniczący Rady Miasta, wastni przewodniczący jury, pani Danucie Pioch i wastny Wandze Ciedrowski. Słuchaj, co jeszcze mamy tu dla naszych dobywców. Słodkoesce to do święta jedą Mikołajczym dom. Może ja już dałem, tak. Już są tak. bardzo się cieszą, tacy piórnici. Bluchnik nie ma zdalnego nauczania, ale też to pomoże. Zanka wielko. Teraz roczymy do zale na procem auli, gdzie najpart zrzeszenia przerechtował myły, poczęstank. Baro roczymy. W tle leci kasiepści piosenci z Karna Rydzanie, a my możemy pewna poświętować. Zanka wielkie. Do uzdrzenia. Serdecznie dziękujemy za przybycie i życzymy dalszych sukcesów w tym na jubileuszowym 20. dyktandzie, o którym wspominała pani Wanda, czyli w Szczecinie. Zanka wielkie. Chcemy teraz wysłuchać urywki z nagrania drugiej kategorii Szczytny mister Kasiepszczyk pisenku, uczniowie szkół podstawowych klasa 4-6. Weimk złe powiesce Bolesława Błerka. Młeże je głąbłeci i sieroci, pływieda lestery Kasiebi z lasyc cich strun. Do zwichłewa przyjździele nad młerści rabyce z Bretlingama i sprzedewele te drobni rybci Wamburg za 5 datków. Meły młeże cygnie są łet strądu do hilści kłese, a za nią je wieldzi młeże. Waklarowa swojej dziwce mama. Kasiebi mieszkają na płemłeżi, a naś płewit zwiesał młerści. Błe przeligy do młeża, chterno zwiesał bełt. Nadmłerści mieszkańce płemłeryńce są rebekama, a błe gospodarzą na swoich pieskach. Witaj ta serdeczno. Babieta na pewno ziewa jest w małym Trójgardze Kasiepścim. Mamy na Pomierzym Wieldzi Trójgard, to jest Gdyńsk, Sopłet, Gdynie. I mamy mały Trójgard Kasiepści i fajno, że właśnie z tych miastów 3, czyli Remi, Rede i Wejrowa, chcą, żeby ich tak nazywać. Także w jednym z tych gardów Kasiepścigłe Trójgardu jest ta dziś. Pamiętaj to o tym.
Nie muszę powiedzieć, że 16 łebsądzecelów na całych Kasiebach sedzało w malincich karnach i poprawiało wasze robotę, a dyktandów w siedcich raza było jaś 212. A ta kategoria klasów 4-6 była najwielniejsza, bo z tych 212 dyktandów trzeci dziel był pisany prawie w tej kategorii. 73 batników, uczestników dyktanda pisało prawie w tej kategorii dredzi i dlatego jury uznało, że w tej kategorii największej trzeba przyznać jaś 4 wyapartnienia. I od tych wyapartnieniów prawie teraz zaczniemy. Wyapartnienia dla Maja Łeznik ze Spodlecznej Szkoły w Gowidlenie. Wyklaści. Wrócimy do naju. Wyapartnieni też dla Kindzi Zaborowści ze zespołu szkołów w Łubianie. Wrócimy. Nie ma Kindzi. Wyapartnieni dostały też Witosława Dziemińska ze szkoły w Skłerzewie. I jest jedno wyapartnieni Milena Koska z zespołu szkołów w Dąbnicy Kasiepskiej. Wyklaści. Wrócimy. Milena miała dalek, ale przejacha. Ci, co mieli bliżej, nie zdążyli. Rozmaice to dziś bywa, ma to rozumie, je pandemię, ludzie mają izolację, czasem mają kwarantannę, także wiemy, że nie wszyscy mogli dziś przejechać. I przechodzimy do placów. Trzeci plac jedzie z Lidią Zarąbską do Wieldziego Podlesa. Wrócimy, Baro. Wyklaści, Wieldzi. Trzeci plac Kinga Pobłocka ze Spodlecznej Szkoły w Lesych Jamach. Danka, wrócimy. Wyklaści taci anemiczny, można jeść peżna. I pierwszy plac i tytuł Strzydnygła misterka Kasiepścigłe pisenku w tej kategorii dla Huberta Kiełpińścigłe ze Spodlecznej Szkoły w Łebnie. Je tu kto? Albo mama, albo tata. Poczekaj. Tu? Kto to jest szkolny? Mama, no to dla mamy wesoblawie gratulacje. Proszę stanąć za synkiem i być buśny z niego, że tak piękno napisał. I jeść do tej go obądze, jak to go dają mi do Mikołajci, peżna słodkwesce, ja ci piórnik, nie musi bez nim żadnego dopisania go, łowczów czy innych piórków, ale może być coś słodkiego do komputera, co przyjdą. A jeśli my wiemy, że święta się zbliżają głedę, swechita, co by my wiedzieli, że mamy mistra, fejn piszącego po kasiepsku, na danka se też przyjdzie, prawda, będzie se świeca. Wspólny wyimk.
Dzanka wielkie. Dziękujemy. Łeklaści, wieldzie łeklaści. Serdecznie gratulujemy wszystkim. Serdecznie gratulujemy wszystkim nagrodzonym. Dzanka wielkie. Chcemy teraz wysłuchać urywk z nagrania. Mister Kaszepszyk piosenku pomalinku. Mister Kaszepszyk piosenku, uczniowie szkoły podstawowej klasy 7-8. Wyimk spływie z Stanisława Jankę pod tytułem Żółty Kam. Biał ksiet nad młerze. Cilenysce lat temu, kiedy pierwszy rys stanął na młerści plazie, głechy remet wał fłeśtrunt sparłącił mu so z uderzenia ma gromisty kłewalścigłe młota. Wnęcias na szkołowy wyprawie strasie lesał młerzecama i młerścima psama. To je po polsku syrenama i fłekama. Dopirze tej uspiądnił sobie, że w bełce nie mają opowiedniowych młerzeców, ale tyś prawdzawych zwierzaków, chterne dla setigłe i skórów, łestałe webiti przez przebrzyźnych rabyków, na pociutku łobecnigłe stalata. Z wyprawę przewiózł mamie młerści piesk w tutce płebumkach. Jeszcze niedawno bababale w kategorii gimnazjalistów chterna wiedno była niewiększe na dyktandze kasiepsi. Latos płekonele wasza kategoria TIS kategorii 4-6 było ich jaś 73. W wasi kategorii latos pisało 57 uczestników z 212 łeglowo startujących. To jest druga kategoria co do ilości. Także nie więcej było waszych młodszych dreszków i drechów, a zarepłe nich dwa. Tak to już jest, że te dwie kategorie w jedno są najbardziej rośne w dyktandze kasiepskim, nie więcej ich starteje i to nas bardzo cieszy, bo to znaczy, że królewionka my wiele rycerzów, czy tak jak Goda Wanda na początku paziów, którzy będą chcieli i asystować, mamy nadzieję, że przez cały dzień. Zaczniemy od dołu, to znaczy od wyapartnieniów i tak będziemy budowali akcja. Wyapartnienia trafiają do Amelii Lake ze spodlecznej szkoły w Jelonku i tu muszę powiedzieć, że jest ta nagroda mu młode brać, także ja wezmę później. Łeklaści wielci. Oni miały to prosele, wtedy i ma to zrobię. Drodzy wyapartnieni Adam Szmaglik ze zbioru szkół w Łubianie. Roczymy. Szkolne odbiory. Wiele Szkolne Anna Cupat-Zemińska odbiory dla swojego ucznia. Trzeci plac trafia do Oliwie Cygert ze spodlecznej szkoły w Wieldzim Podlesu. Łeklaści wielci. Roczymy. Drugi plac dla Krystiana Slas ze spodlecznej szkoły w Przedkławie. Pierwszy plac i tytuł Misterka Kasiepskiego Pisenku Milena Świątek-Brzezyńska ze spodlecznej szkoły w Brzeznie Szlacheckim. Roczymy i łeklaści wielci. Zapraszamy tutaj bliżej, nie tam z boku, tylko na początek. Zapraszamy tutaj, koło naszego drucha. Chodź tutaj na drugą stronę, bo ty tam stoisz.
Przydorzenie, dobrze. Ja chcę powiedzieć, że ta porcelana Niglena, ona pochodzi od Neclów z Chmielna. I od zaczątku w jedno Neclowie robią taci apartny drenk. Także Neclom też bardzo serdecznie dziękujemy. To jest 19 raz, jak mamy taką apartną pamiątkę. Zanka wielkie. Słuchaj, dla wszystkich jest był słodczy poczęstunek, tacie piórniczy i one nie muszą mieć, jak to sobie dają, mieć ołówki, a czy inne dopisadła, co by trzeba było jest wiele roboty robić, ale to są do Mikołajci zbliżają. Do tej jest dla najpierwy placu, który nazywa dziewcza, zbliżają się święta Głedę, a na Głedę w jedno jest danka. Na tym danka też trzeba coś powiesić. Mnie się zdywy, że Zrzeszenie Kaszepsko-Pomorskiej Partreda jest w stanie też zaświecać na te święta. My dziękujemy serdecznie, tak, nagrodzonym, ale wykorzystamy w tej chwili moment jeszcze do 2 nagród z kategorii klas 4-6, także już dziękujemy klasom 7-8 i zapraszamy jeszcze 2 osoby wyróżnione w poprzedniej kategorii, czyli Kingę Zaborowską, pani Wopierze, dobrze, i Witosławę Dziemińską. Zapraszamy serdecznie. Zanka, roczymy, klaszcie wieldzi. Łedim, kiedyś musi być z tyłu też dobrze wezrzeć, ale ją myśla tu nabina do góry, Aniu. Roczymy. Ceki pomalinku, sobie wszyscy byli w komplecie. Zanka wielkie. Serdecznie gratulujemy. 4. kategorie. Mister Kaszepszczygłe pisenkły, uczniowie szkół średnich i branżowych. Wejimk złe wiesce Henryka Dawadościgłe pod tytułem Piotr. Kłytre płyną nazad złowiścia, a za nim w tele rybacci byte. Wepłynale w cias reno, było na młeżu, pokaza so wielku ławica slydzy. Szła od nordwestu szeroką ławą. Nad nią wywijała so wieldzi karna mewów. W taci cias chtole ziw rysił na młeże. Spieśno ladowele rozmaite syce i insiny żąda i kaste. Białci chwytko się kławały jedą dla rybyków na drogę. Swizi płyrynczny wiatr wieł łyd wschłydy. Wnetka wedł nastawione żegle i przeniósł Wilgę tyma, co są mąciele przy wiosłach. Co rys blysknął w płyryncznym słońcu łyskających szepte sledów. Na myly beleju rybyce z wielci wse, chłapływa, karwi,
a teś koledze po fachu z pomierści. Ty miele bliskłe i robile ju perę dobrych godzin. Zapuściele manci, mrzece i insi wleczny sece. Miele tego dnia dobry wyłów. Popełnim wiatr łycech ciasto. Był to merk, że gwesno są łebrucy z insi strony. Musimy rzec, że z 212 batników 19 kasiepskiego dyktanda ta kategoria szkółów ponadspodlecznych reprezentowana była przez 18 batników. Pisało 18 osób, w tym 3 osoby napisały najlepiej, a później była wielka przepaść między resztą i dlatego jury zdecydowało, że nie przyznały w tej kategorii wyapартnieniów. My w każdej kategorii zaczynali od wyapартnieniów, tym razem w tej kategorii wyapартnieniów nie ma i od razu będziemy przechodzili do placów. Te wyapартnienia, jakie tu miały być, przepadły i zostały przedzielone w największej kategorii klasów 4-6, gdzie było jaś 73 piszących. No to zaczynamy od placu trzeciego. Trzeci plac. Marta Kujach z pierwszego w Kostyżnie. Wyklaszcie wildzie. Drugi plac. Maria Mielewczyk ze zbioru szkółów w Kartuzach. Zanka, wyklaszcie wildzie. Pierwszy plac i tytuł mistrza w tej kategorii. Od razu przypominamy, że mistrzowie ze swoich kategoriów do batnicy pierwszych placów nie mogą już na przykład startować w tej samej kategorii. Także ci, co zdobyli pierwszy plac, muszą się zapisywać w jedno do kategorii wyższej, albo żdać, że już w 6 kategorii przeszle, żdać co 5 lat odbywa się biedka tytuł arcymistra. No i pierwszy plac. Amelio Formuela ze zbioru szkółów w Kartuzach. Wildzie, wyklaszcie, rodzimy na bina. No i tu tak sobie wrześcia, bo ona mnie zaprzezna, że ona reprezentuje liceum w Kartuzach, jo, ale pochodzi z Głowidlena, tam, gdzie buśny z tego placu, jedanka stenka. No i dostanie tyś ten durenk od Neclów, od 19 lat, łeni w jedno, ten taci durenk rozmaity, ale w jedno robią. Także wszystkiego dobrego, do Głowidlena. Zrzeszenie Kaszepsko-Pomorści Parteryda pomiesta co by zrobić, ja ci piórnieci, w których może nie będą żadnych ołówków, ani długopisów, ani jakich piórków do pisania, albo głymka, ale coś słodczego. Przekompuję, co przyjdę. A dla pierwszego placu, bo to są zbliży Mikołaj, a Mikołaj jest bardzo ważny, a zbliżają się święta Głede. Na Głede pewno będą jaka danka stała, a na dance musi się coś świecać. I Zrzeszenie Kaszepszy pomyśla, żeby to dyktando nieba też świecący. Wszędzie gobelny głę.
Ja jeszcze może dopowiem, że te grunty od Nyclów są tacy apartne, bo wawieta jak długo dyre jest robieni takiego wytworu z glany, to trzeba wyrobić, wysasiec, pomalować, wypolec rys, napisy nałożyć, wypolec dradzi rys. Także, tak jak Wanda rzekła na początku, to jest apartny grunt i dradzi go takiego nie ma i nigdy nie mdze. Z takim nadpisa nigdy nie mdze, także osobno sobie je wyryta i trzymta w dobrym placu, bo to jest jedynczny le, takiego nigdy więcej nie mdze. A was Nadanka Pioch o tym dobrze wie, bo pierwsi taci, nie wiem czy to był talerz, czy to był grunt ktoś, dosta i córka Alicja, która do chciastyś richtuje taci. Jak wabę chce co z wiocy dowiedzeć o Neclach, to jest piękny film na YouTubie, gęsim piórem malowane. Łebućta i łebućta, jak piękny jest ten film i ta tradycja rodzinna, co blawie. 2 minuty dla fotoreporterów. Już pewnie wykonałem. Minutę. Proszę. Dziękujemy bardzo serdecznie. Brawo, brawo, dziękujemy serdecznie wszystkim nagrodzonym. Chcemy teraz kawę słychać urywk z nagrania z dyktanda Kaszepszczygłe, 5. kategorię, Wildzie Mister Kaszepszczygłe pisenku. Dorośli, niezwiązani zawodowo z pisaniem po kaszubsku, wejimci z zemi kaszepszczy Alojzygłe Bójdzysza. Kto twoje łedę nie widział, nie znyce. Nad twoją północną grańcą łyści, a swicy są jasno medro, sfizi zatoka płyckie. Letką brizą w swojej łepsierne gladze zresiony, z miło brezlejucyma wałama. Łeda i je trochę głyszkawe. Łed bełty riwka mitci głepiesku ją łed płeże. W przykle ziucy łed śperkły przerewie do Kłysfeldu. Dregu riwka, dali do bena łed chałep zacinające, tak pozwune mieskie, ścire je płet płyck, złuci są z nią dost dalek od lądu. Jak strunka biało-cierne, tam sam cierzwiony ma kwietko małe pchaftowuny, łekrańceje z nurt ustu zatoka, lund hylści 35 kilometrów dłydzi. Przełójźcu płotnice, rabyk w cygy ramę midzedełka ma, a kładze je w byt. Coś kłespire są rankoma na burt fartuchu, a swoją niełegłeloną brodą z alźduku, a kłelniża switra wasenie. Zwiadzi głemłeża wiejucy, płochy, słony, briza chlapie, a chełpnie głę w twerz. I zypych, rebacci mu nosu przyjemnisi so zdewy bac, jak płochnosce parfimów balwirścich. Jak cknucy pies, zdrzy łecio ma na pół skliściony ma, a gąbą szpecowuną w głąb łedę. W tej kategorii startowało nie mniej uczestników i to jest może taki podskacank na przyntnota na drugi rok, że nie ma tu wiele batników i dlatego z tych 7 ja ci pisałem w tej kategorii. Ja śpiąc tak dost nie dziś nadgrodę, także leno dwoje łestało, my tak robimy w szkole, że jak leno dwoje łestnie albo jeden, to temu tyś co zdewume, ale tu tak nie je, bo to są dorosły. Łeglowo w dyktandze startowało 212 osób i je nama naprawdę miło, że w tych dorosłych derchem ty startujący są. Tekst, jak jest ta ciele, był bardzo trudny. Bardzo trudny. Jak długo my jesteśmy w dyktandze, tak trudnego tekstu już nie było. Ale to jest Alojzy Budysz. Jak bardzo tak chce poznać apartną kasiebizna, jak ona brzmi i poznać nowe słowa kasiebści, to musi ta wziąć tekst Budysza do czytania.
Tam wszystko je jaś najeżony tyma rozmaityma słowami, a ja cich nawet ka wszyscy historyka siebie nie znają. No dobrze, także gratulujemy, bo nie było łatwo ten tekst napisać. Zaczynamy od dwa apartnieniów. Te pójdą do Teresy Klasy i do Mirosława Miotka. Zapraszam. Roci Manabina. Proszę Manabina do góry. Czy jest z nami Mirosław Miotk? Nie widzę. Nie ma Mirosława Miotka, dradziego apartniony, to przechodzimy do placów. Trzeci plac, Julia Jankowska. Roci Manabina, wyklaści. Własne Wanda, co jej pite, ona już jest dorosła, ona by nawet nie musiała być dorosła. Starczy, że ona wygrała łoni w niższej kategorii i już nie może być w tej kategorii i przechodzi do starszej, ale Julia już jest dorosła. Drugi plac, Magdalena Wojciechowska. Prosimy, wyklaści Wildzi. Ja widzę na binie jako Magda Bigus, jo? Pierwi ona była dla nas Magda Bigus, teraz ona jest Magda Wojciechowska. Pierwszy plac w tej kategorii, tytuł mistrza Mateusz Tytesmeyer. Prosimy, Mateusz. Tu taka ciekawostka, ja nie wiem, czy mogę powiedzieć Mateusz, ale Mateusz, jak jeden z niewielnych ludzi na Kasiebach, urzędowo pisze swoje miano i nazwisko po kasiebsku z kasiebską czcionką. Mateusz Tytesmeyer. Mister kasiebskiego pisanku w tej kategorii. Mateusz, on miał iwer, że on tyle lat robi dla Kasiebiznę, a iż detka za Kasiebści nie dostał. Tery dostu nieś. Bóg zapłać. No, wizyta ma. Także za Kasiebiznę też może dostać detka. Siedźcie go dobrego, Mateusz. Ile tak dalej robić? Słuchaj, krom tych wielkich nitgrodów są też iż apartne nitgrody, od ludzi, którzy kochają Kasiebizna. I wasna Krystyna Malek z Gorcia jedno dywy jakiś taką niespodziankę. I latos są to dwa obrozy. Ma doszło do wniosku, że ten święty Franciszek to będzie tobie słuchał. Niech on tam tobie ci kłemu służy, a to je w jedno ręką malowany i sercem. Także święty Franciszek od Krystyny Malek Lydobywce i dredzi apartny Niemcy dredzi go na świece i
łet neclów. 19 lat oni robią i ty sace się, ziewa sace się tam. Proszę bardzo. No a jak? Ale to lepszych, no tak, niech to bodze. Słuchaj, do tego jest przyjdzie taci piórnici do łówków, do jaci gumków albo piórków, ale ze słodeczama, bo my mamy przygotowany dla nich na Mikołaja też niespodzianka. A do najgo mistra wialdziegłe mamy też, bo to święta się zbliżają, głedy idą, danka będzie stała, a misterk będzie zżył na czas. To już ten zydzier idzie, a se świecą. Bez życzenia Kaszepskiego pomorski partreda. Serdecznie gratulujemy wszystkim nagrodzonym. Chcemy teraz wysłuchać urywk z nagrania 6. kategorii. Warkłewi, mister Kaszepści pisenkły, profesjonaliści, nauczyciele języka kaszubskiego, dziennikarze i inni. Wyjimci z zemi Kaszepści Alojzy Gebudzisza. Kto twoje łede nie widział, nie znece. Nad twoją północną granicą łyści, a swicy są jasno medro, sfizi zatoka płyckie. Letką brizą w swojej łepsierne gladze zrasiony, z miło brezlejucyma wałama. Łeda i je trochę łyżkawe. Łed bełty riwka mitci głepiesku ją łed płerze. W przykle ziucy łed śperkły przerewie do kłysfeldu. Dregu riwka, dali do bena łed chałep zacinający, tak płezwune mieskie, ścire je płet płyck, złuci są z nią dost dalek od lądu. Jak strunka biało-cierne, tam sam cierzwiony ma kwietko małe pchaftowuny, łekrańceje z nurt ustu zatoka, lund chylści 35 kilometrów dłydzi. Przełójcu płotnice, rabyk w cygy ramę midzedełka ma, a kładze je w byt. Coś kłespire są rankoma na burt fartuchu, a swoją niełegłeloną brodą z alźduku, a kłelniża switra wasenie. Zwialdzi głemłeża wiejucy, płochy, słony, briza chlapie, a chełpnie głę w twerz. I zypych, rebacci my nosu przyjemnisi so zdewy bac, jak płochnosce parfimów balwirścich. Jak cknucy pies, zdrzy łecio ma na pół skliściony ma, a gąbą szpecowuną w głąb łedę. Dziękujemy bardzo. A ja chciałbym jeszcze wykorzystać, tu pan burmistrz wspomniał o kilku osobach, ja bym chciał jeszcze o 3 osobach, które mniej widoczne, ale bardzo zapracowały na to, żeby je wspomnieć przy tym dyktandzie. Mianowicie mówię tutaj o członkach, o osobach z biura Zarządu Głównego. Przede wszystkim pani Lucynie Radziwińskiej, która ogromną pracę wykonała, a nie ma jej dzisiaj z nami. A także 2 panom, czyli panu Łukaszowi Rychertowi, panu Pawłowi Wiczywskiemu, który jest obecny i będzie rozdawał pieniądze. A teraz przejdźmy już do wręczenia nagród. I od razu taka mała uwaga. Zaczniemy od wręczenia wyróżnienia jeszcze z kategorii 5 dla pana Mirosława Miotk. I zapraszamy serdecznie. Wiemy, że spóźnienie wynikało z korków. Tutaj, jak wiecie państwo, dojechać do Redy nie jest łatwo, szczególnie przez Rumię pewnie w tej chwili. Także zaczniemy od tego wyróżnienia i przejdziemy zaraz do kategorii 6. Pani Danka odczyta wtedy protokół. Wyklaści wieldzień.
Do czytania je wiele, a dojazd do domku to se dyjesz pewna. I tym sposobem was tam Mirosław miał swoje apartne wejście tu, bo tak wszyscy byli razem na binie i mieli ładimk, a was tam miał sum. Bluz dlese. Dobrze, przechodzimy teraz do karna Barkłewych, w którym startowało 14 uczestników, a raza dyktando pisało 212 osób. W tym karnie Barkłewych, które na co dzień zajmują się kasiebizną, to są szkolni, to są gazetnicy, to są redaktorzy, to są ludzie, którzy z kasiebizną są na co dzień, jak jem rzekła. Nie udało się znaleźć dyktanda, w którym by nie było zmyłci, by nie było fele. Ale to wcale nie jest styleżność, że my nie rozumiemy pisać po kasiebsku. Ale to sobie, że stundka, że tekst, ja ci pisała, to był apartno drąci. Apartno drąci. Nie jedne słowa do dzisiaj jeszcze zastanowimy się całe zneciałe. Alojzy Budysz, bo to ładnie był ten tekst, znany jest tego, że pisze piękną kasiebizną, styrą kasiebizną, ale bardzo apartną i drangą. No i musiał się z tym zmierzyć. Nic co nie stało. Ma w jedno z każdego dyktanda wyjeździmy mądrzejsi łepera słów. I teraz tyś tak je. W siatce ja ci szwele zrobile, ale ci najlepsi to są. I zaczniemy od apartnieniów. Agata Grünwald i Paweł Witbrod. Roczimo nabinał. Agatki nie Paweł widać, Witbrod a Paweł i Agata Grünwald. Nie widzimy Agatę. Jak widzi te furę tych nadgrodów i książków, wtedy pomyślę, że bardzo ta wstądze to utrzymać cię odraza, przyjść z jakimś antlagrą, który pomoże trzymać to. My dzotci dały se radę, do czytania będą mieli wiele, do zabawy też, i myślę, te wialdzie też se dadzą rada. Trzeci plac, Dorota Miszewska. Prosimy właśnie, Doroto. Trzeci plac, Anna Wróbel. Rodźmy was na Anna. Przy tym obrazu muszę powiedzieć, że od wiele lat, nie wiem od wiele, ale wasna Krystyna Malek z Gorcia wiedno robi taci apartny pamiątci. I ta dzysy, Matka Bosko Sionosko, idzie do wasny. Nie wiem, czy was na saceści, czy bodzę miał plac dla niej. Jo, także wasna na pewno, Krystyna też, Malek je bardzo buszny, że do wasne idzie ten łebrys przez nią namalowany. Zonkataci maladza machterni myły rzeczy dywają też te nadgrody są parzyniśka bogatsi. To jest maleńk na szkle zrobiony, także apartną techniką kasiepską. No i najważniejszy plac i tytuł mistrza w tej kategorii dobyła Karolina Sarkłewska. Rodzimy. Wyklaście wieldzi. Karolina teraz wie, że musi czekać teraz na kategorię arcymistra,
Bo to jest tak, że jak się dobywa w jakiejś kategorii, to można startować, ale w jedną kategoria waży. A ona już jest w tej kategorii nowości, no to bardzo mogła pisać dopiero ze wszystkimi mistrama ze wszystkich 5 lat. Bardzo ta kobietka ma tytuł arcymystra, ale to za 2 lata i będę mogła już rzec w miastku, jo? Także za 2 lata wszyscy najlepsi z ostatnich 5 lat będą ze sobą biedkowały tytuł arcymystra. A ja musia dodać, że mamy iść apartno Nydgroda. Jak to nie jedni dają kasiepści złoto, jantar naś, to sprezentowa was na Stefania Miotk ze Srokwejc. No, nie wiem, czy będę coś z tego, jo? Bo to są w jedną umeiwer, kłemy to dać, jak, żeby choć pożynyć karę dostać z tego było. Także was na Stefaniu Miotk ze Srokwejc, gwesno będę coś, a że w tacie myślę dobry round, całe soblawie was to proszę zawiesać na sieja, jo? Zawiesać, jo, żeby to wiadomo, bo do czego to służy. Także Bóg zapłać tym wszystkim darczyńcom, osobnym, apartnym. Brawa, je średle wszystkich razem. No i też to ciegłe nikt nigdy nie dostał chudzy, bo to leje 1 na 19 lat. No ja, bo to jest 2020 rok i warklewy mister. Wszystkiego dobrego. Takiego grunka z takim nadpisem nikt nigdy nie miał i więcej je Niemcy miał. Także one są jedyne i apartne. Dziękujemy. Słuchaj, wszyscy chcą dobyle place. Widzimy, jak to snużów piękno wezrzy. Zrzeszenie Kaszepsko-Pomorskie Partreda zakupiło piórnici. Co by mogli tam jacie łówci trzymać, a może jacie kretci albo gumci, ale to idzie do Mikołaj. I my sobie tak pomyśleli, żeby to może jacie słodkości dla nich przy tym komputerze do roboty zilży, a że my wiemy, że święta się zbliżają głedę, a danka bądze stała, a są okazaje, że na tej dance coś musi wiseć, a niech my zechłec przypomina, że to jest to dyktando 19. Skądka zredę, ne ten czas tu pokazuje tak łedze na achterni to są odbiwy. Jeszcze do wszystkich, słuchajcie, czy to Wasta Aleksander Makłeści nie pisał w remysły te 3 kwestii, trud, strach i niewyrty. A czego wam braknie? Czego wam braknie? Wiary wam braknie, mamy tu najdobywców. Widzimy, że to są oni najlepsi chterni po kasiepsku. Potrafią pisać, rozumieć, uczyć i nama przynosić chwała. Zanka wielgi. Gratulujemy serdecznie, jeszcze raz dziękujemy i teraz poproszę jeszcze o pozostanie tutaj panią Wandę z nami, bo będziemy mówili teraz jeszcze o jednej rzeczy. Jeszcze zanim puścimy cokolwiek, chłopaki, to teraz na razie jeszcze jedna ważna rzecz. Maturzyści z języka kaszubskiego. Jo, to jest też bardzo ważna sprawa, bo kiedyś przed lata święty pamiętny Gregor Sialewści miał taką łódbę z Drechoma i z Witykiem Bobrowskim, żeby dla najlepszych maturantów ustanowić apartną Nydgroda. I tak się złożyło, że umarł Gregor i ty przez 3 lata tej Nydgrody nie było. Ale z towarów szkolnych, kasiepściego języka, remusowi dresie, pomysla, że może by to tak dali pocygnąć. No i tak ma cygnimy. My nie mamy tali detków, co
Wasta świętej pamięci Gregor Sialewści, ale latosy Nydgrodę ufundowała firma bat ze Srokłejc. Także też mamy takich dobrych darczyńców, chterny dobrzyńców, chterny najtów spłemygają i dla te mamy te Nydgrodę dla najlepszych. Tak jak w sieci Nydgrodę musi detkwewi trzeba podejść do was Pawła podpisać, a tu mamy dyplomę dlewaj, aha, tu coś szło stało na dole. I to kto musia przenieść, bo jak dyplomów nie było, to ich chciała, żeby tu choć coś było. A tu je co zlewaje iście tyś. Musia to wrzuć do góry. Jo. Tu wodzę, tak. Wyciąga. I tu. Także mamy Nydgrodę łet wastę Rudolfa Kręćcigłę, co osoblowie robi w Rogach, Rogyża z Chmielna, no i te ze Srokłejcy. Widzę, że Reda też coś przesiakowała. Także będziemy zapraszać teraz i po pierwsze zaprosimy Paulinę Fopkę. Jest obecna? Zapraszamy. Maturajka latosów. Gratulacje. I też. Dobrze. I zapraszamy, bo staniemy wszyscy razem. Jeszcze zapraszamy Julia Jankowska, tak? Dobrze mówię? Tak. I zapraszamy Mateusz Klebba. Pierwszy rys i od razu maturant. Leśkłada się, nie było leźnosce, żeby on sam mógł popisać swoją kasiebizną. Dla te dostunieś ten dyplom, jak ona ma co powiedzieć po kasiebsku. A coś im wam rzec? Jedno zdanie było, tery, co chcesz powiedzieć, łedy sobie Iwanodze, jak tatu Jakub, albo co? Iwanodze? Jo. To były tak, że jest to nie wespół. No, bardzo. Był w piątek w Rołece, co nie wespół. Szafci musiał składać w piątek wieczór. Tacie to były rzeczy was na wandach. No a ty się jak z Rena szło? No lecho szło. Kuje co nie wespół. Ale teraz je leźno do fejrowania, to myślę, to sobie prawi ten lechy-dzyń. Powiedz mi, co ta cietyś po kasiopsku w tym średnim czasu jest? Cietyś to krum swojej poezji. Swojej poezji w ogóle nie czytam. Nie czytasz? A za czym? A za czym, no dobrze. A ty może tak suszka łeb w ściołach ta cietyś? Ty też nie czytam. Tyś nie cietyś. No ty co ta cietyś? Tery czekam za czytaniem na kasiepską wersję Alicji w Krainie Czarów. A kto to będzie pisał? Tłumaczył. No i tam stoi prawie w kapeluszu. O, witumce. Widzę tam świat kasiepści do młodych należy. I słuchaj, ta pytacie Kasiebiz nie może mam dać ten dyplom? Jo? Nie myślę, nie. Egzamin zdany. Proszę, Waro. Oni gadają na egzaminie jedno pytanie, a to było ze 4. Gratulujemy serdecznie.
I dziękujemy bardzo. Jury przyznało nagrodę dodatkową za pracę najpiękniej napisaną pod graficznym względem. Otrzymuje ją Paulina Bielawa ze Szkoły Spodlecznej w Strzepowie. Dyplom, pióro, parker i ptyszk łet waste krącigłe idą do Pauliny, do Trzepowa, do 3. klasy. Myślę, że będę się cieszyła. Dziękujemy, a teraz rzeczywiście krótki przekaz od naszej słynnej mieszkanki Redy. Witam bardzo serdecznie. Rozśpiewani i grający mieszkańcy Redy serdecznie pozdrawiają wszystkich piszących kaszubskie dyktando oraz wszystkich tych, którzy są zaangażowani w organizację dyktanda kaszubskiego. Wszedł łebelnygłe, doły zdrzeni, doły ciecy. Wyklaście wieldzie. Jo, wieldzie oklaszli. Proszę Państwa, i teraz jeszcze tylko krótko przed zakończeniem i przekazaniem pióra i kałamarza podziękowania, które chcielibyśmy przekazać. Po pierwsze, chcielibyśmy przekazać podziękowania na ręce pana Pawła dla naszego biura zarządu głównego. Tak, poprosimy tu na chwilkę, przekażę. I szczególnie, nie ukrywam, dla pani Lucyny Radziemiejskiej, z którą bardzo dobrze mi się współpracowało właśnie przy tworzeniu tego wszystkiego. Tak, dla pani Lucyny, ale to potem. I teraz tak, chciałbym też podziękować oczywiście
na ręce pani dyrektor Dominiki Kowaliszyn tutaj za goszczenie nas w tym budynku i możliwość odbycia właśnie tego finału 19. dyktanda kaszubskiego. Wielkie oklaski dla was, pani dyrektor. Oczywiście nie obyłoby się to też jeszcze bez dwóch instytucji. Tu takie podziękowanie dla Fabryki Kultury. Ja poproszę Adama o odbiór. Niestety nasz pan dyrektor Fabryki Kultury, który miał być z nami dzisiaj obecny i prowadzić, to nie ja miałem współprowadzić to całe przedsięwzięcie, jest chory. Dlatego też dziękujemy bardzo Fabryce Kultury. I to wszystko nie odbyłoby się bez Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddziału REDA. Oczywiście, my nie zapominamy. To także podziękowania dla was. Także bardzo dziękuję i... Łeklaszci. A te jedne kwiaty to są jeszcze dla pani Lucyny Redzimińskiej i dla Zrzeszenia, także to można tam przekazać. A ja jeszcze nie w takim szybkim tempie rozdaliśmy podziękowania paniom Danucie Pioch i pani Wądzie Kiedrowskiej. Ja dołączę tylko, bo to już na pierwszej kategorii, dołączę dyplomy. Tak, teraz to, co pani tutaj, to co Wanda nam mówiła, czyli teraz przekazanie, czyli proszę państwa, następne dyktando, czyli 20. jubileuszowe, to Szczecin. Wiadomo, że Szczecin je bardzo daleko od Gdańska. Pandemia w siodze, to posiedło zalazło i dlatego doktor Ryszard Stoltman, przesłał taki list do zarządu Łeglowi-Głe i go czytam. W związku ze znaną sytuacją pandemii wirusowej nie będę mógł osobiście w dniu 28 listopada być w Rumi i odebrać kałamarza jako znaku, że następny konkurs odbędzie się w Szczecinie. Jest wielkim zaszczytem i wyróżnieniem powierzenie rozegrania tego konkursu naszemu oddziałowi po raz pierwszy tak daleko od terenów, gdzie uczycie się, pracujecie i macie możliwość rozmowy po kaszubsku. Szczecin to piękne miasto, które było w XIII wieku określane jako stolica Kaszub. W 1238 roku papież Grzegorz IX nazwał Bogusława, księcia Gryfickiego, mającego gród w Szczecinie, Dux Kaszubie. Po raz pierwszy nazwę Kaszubi w mowie pisanej poznał cały świat europejski. Chcielibyśmy, aby niezależnie od walki w konkursie uczestnicy poznali to miasto, zwiedzili go pod kątem kaszubskim. Dziękując raz jeszcze za zaszczyt, upoważniam panią Danutę Pioch, zapraszamy, członka Zarządu Głównego Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, do odbioru kałamarza, a zarząd oddziału, jak to tylko będzie możliwe, przewiezie go do Szczecina. Raz jeszcze dziękuję za powierzenie naszemu oddziałowi organizację tego konkursu i zapraszam wszystkich do walki o możliwość wystąpienia w Szczecinie w przyszłym roku na 20. jubileuszowym kaszubskim dyktandzie. Tyle. Pismo od pana Ryszarda. A teraz was ta burmistrza. Zapraszamy burmistrza, tak. I on musi wrzucić ten ciąż. Teraz to wielki kałamarz. A teraz chcemy wspólnie przekazać przedstawicielom Szczecina własny Danci Pioch, organizatorowi jubileuszu 20. dyktanda kaszepskiego. Piszą po kaszepsku. To oboje trzymajcie. O, wele. Królewionka w pałacu, przechłodny tantownik w ryspióra. A jeśli muszę powiedzieć, że wykonał to pióro i kałamarz świętej pamiątce Czesław Bir. Także Ciesiek Bir z Mścieszyc też je znoma. Także wsiedźcie mi się raz, no tu musiała płeć zankływać, bo musiała rzec, że mamy tyle dobrzyńców tej idei, że aż miło
w ogóle wspominać. I za każdym razem, jak magzes jesteśmy, to coś miłego nas achtnie. Także wielci Bóg zapłac. Myślę, że w Szczecinie program jej prawie ustalony, letery młodleca, żeby posiadło sobie płeszło gdzieś, a nie tu dla nas żdało. Także Bóg zapłac. Zanka wielkie. Do tego danka jest do stuni świate, żeby so można było bez rzec, a niech oni wiedzą, że secen tyś będzie miał kwiatki z redy. Zanka wielka. Dziękujemy. Samo to. Już pozostawimy u góry. Serdecznie wszystkim dziękujemy. Wrócimy do zale na procem auli, gdzie najpierw zrzeszenie przerechtował mój poczęstenk. Wszyscy gobelny go dzanka wialgo, wszystkim, którzy są przyczynili do tego, że dyktando kaszepści odbyło są. Mieliśmy możliwość w tym uczestniczyć. Jest to dla naju, dla redzanów, baro, wieldzi, betowi, becy. Dzanka wielka. Dziękujemy bardzo serdecznie za przybycie i do zobaczenia w Szczecinie za rok. A teraz jeszcze na samo zakończenie, już jak Państwo będziecie wychodzić, poleci taki też nasz mały reklamowy filmik, mianowicie piosenka o Redzie, też autorstwa Weroniki Kortals. Dzanka wielka. I jej męża. Dzanka wielka. Dziękujemy, Dzanka. Można tu spędzić całe wakacje. Po rzece Redzie kajakiem pływać, no i przyrodę piękną podziwiać. Rowerem jeździć po reckich łąkach lub inną trasą na swoich rolkach. Zimową porą tu całkiem blisko